Moien. Right, well, hello. Hello, thank you for having me. My name's Andrew. Ech sinn d'Danièle. Fanny. Sven. My name is Janina. Claude. De Pit. Dominique. Camélia. Ech sinn den Emir. Ech sinn un sech bei der DP, well ech fest dorunner gleewen, datt et en oppent, modernt an definitiv och wirtschaftlech staarkt Lëtzebuerg braucht. Ech wollt mech politesch asetzen an d'DP war do déi Partei, déi meng Wäerter am meeschten ënnerstëtzt huet. These days there are more voices pulling us apart than those bringing us together and at some point it became unbearable just to sit at home and do nothing about it. That's how I found the people of DP International and in them I found the same willingness to create a better reality. L'accent qui est mis par le DP euh, sur euh, le respect, euh, la tolérance et l'inclusion sociale. Trois points que j'aime bien quand je regarde dans le programme euh, du DP. Bridging that, let's say, com community gap between local and expat is one of the most important aspects for me at the moment. And I would like to bring more international voices to the local uh, table. I was concerned about questions of defence, and particularly civil defence. The resilience plan last year was oh, very inspiring and it's what it aimed at, but uh, I'm interested in, in real measures. Also ech menge sécher, dass de Logement definitiv näischt Onwichteges ass am Moment. Natierlech och Saache wéi d'Pensiounskeess, ne, wéi geet et virun allem mat eiser Pensioun weider spéiderhin? Xavier Bettel, oui, c'est mon idole politique. C'est euh, quelqu'un qui a une vision très élargie et c'est ce qui me façonne davantage euh, pour, euh, pour ce parti. E Saz dee mech markéiert huet, vun der Schwëster Danielle Faltz, hat ech op 2EMD an der Civic, Wann et engem Land gutt geet, komme Leit un de Pouvoir, déi näischt do verluer hunn. An dofir ass et mir immens wichteg, fir sech z'engagéieren. An et muss ee Verantwortung iwwerhuele fir eist Land, eis Leit an Europa. Also fir mech ass et wichteg, datt Famill Geld fir ze liewen ze hunn, datt et hei sicher ass, och datt de Wirtschaft gutt ass an datt mer e gudde Zukunft hunn fir eis Kanner. Et ass jo eng sozialliberal Partei, déi fir mech wichteg Wäerter wéi Demokratie, Fräiheet, Chancëgläichheet vertrëtt an och lieft. Dat huet mech derzou motivéiert, fir do mäi Bäitrag kënnen ze leeschten. People talk to each other, which is the first requirement for a good democracy, is really to be prepared to discuss, to disagree and and try and hammer out what's the best thing to do. Dat war's schon. Hey! Kurz und schmerzlos. Super. Yay! Thank you!